Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Bapak Ibu. Kita sekarang adalah meracik herbal. Itu kita khususkan ini untuk pengobatannya batuk, asma, serta program hamil. Nah, nanti bisa dilihat di YouTube-nya ya. Kita pakai ini kosong ya, jadi ini penuh. Kita pakai 3 sendok. Ini adalah kapulaga. Ya, kapulaga. 1, 2, 3. Kapulaga. Lalu ini merica. Mericanya rutin 3 juga. 1, 2, 3. Ini untuk 1 bulan nih. 1 bulan. Ya, lalu kayu manis. Kayu manisnya juga 3. 3 sendok. Lalu ada garam Himalaya. Juga 3 sendok. 3 sendok. Nanti dilihat untuk program hamilnya serta sudah enggak. Ada yang keempat ada biji kurma 3 sendok. Setelah itu adalah kelor 3 sendok. Daunnya boleh. Ya, sama batangnya. Bisa. 3 sendok. Setelah itu adalah lada hitam 3 sendok. 3 sendok. Lalu adalah bidara. Kalau bidara khusus 1 sendok. Selain sulit juga untuk yang kena goik-goik. Bidara. Ini lengkuas 3 sendok. 3 sendok. Lalu PK. PK itu bunga lawang. Oh, bunga lawang. Ya. Ya. Bunga lawang. Cocok nanti supaya tidak bisa. Nah, itu jahe. Jahenya merah 3 sendok juga. Ini jahe merah. Setelah itu daun pepaya. Karena ada faktor pahitnya di dalam tubuh. Ini adalah bomli. Terkenal di Bali. Pohon bomli yang terkenal, bomli. Enak sekali. Setelah itu adalah cengkeh. Ya, cengkeh. Lalu kacang almond. Ya, ini yang sekilo 280. Kacang almond.
sekarang ini adalah yang untuk kesuburan yang terakhir. Maman ingin tahu apa yang untuk kesuburan, Maman mengenal dengan baik. Kunyit. Kunyit. Ini bisa 6 sendok. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buatnya sulit karena ditumbuk. Ini untuk program hamil, asma, sama batuk. Ada di jari. Kenapa kok milih kunyitnya? Karena programnya yang sangat penting adalah hamil. Nah itu, setelah itu caranya minum sekarang. Ini cuma 1 sendok. Ya, segini tok. Kalau senang kopi, gelasnya besar itu kasih kopi. Kopi itu adalah obat. Kalau kasih gula, racun dalam tubuh. Kopi hitam kasih suaminya, sampai juga kalau mau lalu kasih. Sudah selesai sekali. Siangnya ini teh. Ya, teh aja, jangan pakai gula, pakai. Lalu dikasih madu. Gantinya gula, manis adalah madu. Sini ya, ini untuk 1 bulan. Untuk minum ini kelapa kalau mau tidur, anaknya dengan ibunya. Setiap malam, Iya, tidak mau untuk tidur, mau tidur itu. setiap hari Pak. Iya, untuk membersihkan semuanya. Itu berapa sendok? Apanya? Berapa sendok? Satu aja ini. Oh, Semuanya satu aja. 1 sendok. Iya. Setiap Satu hari, sendok. setiap hari mau Setiap tidur. hari mau tidur aja. Harus air kelapa Pak. Ya, air kelapa. Untuk membersihkan dalam. Beli yang 4 ribuan itu loh. Yang tua itu diambil sendiri, beli yang banyak. Kadang ada Kalau- yang jual airnya aja. Ah, iya itu. Yang tua, yang tua. Itu ya. Iya. Kita akhiri. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa min syarri ma khalaq. Ya Rabbana Allahumma sholli wa sallim wa barik. Alhamdulillah rabbil alamin. Sekarang sudah selesai. Kita membuat jus 1 gelas lagi. Udah yang